Nā, e te iwi, kia hoki atu anō ki te kaupapa mō te whare ka whakatūria e Ngāti Whātua mō te whutupōro, ā, ipu whutupōro o te ao, neke atu i te 265 miriona tāra te pūtea hei whakatairanga i te ipu whutupōro o te ao ka tū ki Aotearoa nei. Engari he wāhanga iti noa iho o taua pūtea e taka iho ana ki te iwi Māori. Nō reira, he aha koia te pūtake o ngā whakahē a ētahi o ngā kaitōrangapū E pā ana ki te pūtea kua tukuna atu nei ki a Ngāti Whātua hei whakakaurera ake i te ahurea Māori i te wā o te ipu whutupōro o te ao. He whakatairanga i te ao Māori ki mua i te aroaro o te ao katoa. Kua tae ki te wā kia tū tātou ki te kī ki te ao, kei konei a tātou o Aotearoa e tū motuhake, e tū harikoa ana i roto i tō tātou whenua. Koinā te kōkō ake o te whakaaro kia tū tēnei waka tapere Māori. Heoi, ahakoa te harikoa o te Minita, e kore te katoa e rata ana ki te kaupapa. Tērā anō te whakapae, he moumou noa i te pūtea a ngā kaiutu tāke. Hoinānō te tauira kua oti i a rātou te waihanga me whakatū he plastic waka. He aha, mā te plastic waka He pīkau i ngā moemoeā me ngā wawata o te iwi Māori hei tuku ki te aroaro o te ao. Me te mea, kua whakarewatia tēnei kaupapa Māori i te wā kua mimiti rawa ngā pūkoro a te kāwanatanga. Ki ētahi, he kongakonga noa iho te 2 miriona hei taumata mō te kaupapa Māori ipu whutupōro. He nui ake te tahua pūtea kua tahaina e te kāwanatanga kia tuku te hui whutupōro kia rere. Neke atu i te 200 miriona te rahi o te katoa o te tahua whakatairanga. O taua nama, 400 miriona kua utua kē mō tētahi whutupōro nunui rawa. Ka mutu, he 2 miriona kua riro hei whakatairanga i te wāhanga Māori o te hui. This is a small chunk of the pie compared to the overall spend and it, like I say, it is good that there is Māori engagement in the process. Uh, but at the end of the day, we have to think of what is most important for Māori whānau. Kāore he kore he kaupapa e ngākaunuitia ana e ngā kaiutu tāke Māori puta noa. Mēnā rānei ka whakatinana te wāriu o tērā ki roto i te whare nei, ka kite a ngā rā kai te heke. Jasmine Pearson, Te Karere.